Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pèra' kan kamma kaulâ pas langsung adu'a napa kè apidato ghâllu. Nèka pon para' dhuhur, pon. Sumenep nèka tradisina nèka sèttong, nomor dua, mungkin yang kedua pun untuk adu'a biasana. Bâdâ è Mekkasân, Mekkasân nèka siap, kaangghuy ju-toju' abit, tapè mon nèka ènto, Sumenep kabbhi ka'dimma bhâi. Nèka ta' patè siap mon ju-toju' abit. Bit-abit ghâllu kadhâng ta' maso' jhughân. Allahumma shalli ala Muhammad. Janabal muhtaramin, ulama'inal a'izza wa masyayikhinal ajilla, wa nakhussu bil dzikri salèrana sè molja Shahibul Fadilah was Samahah, Kiai Haji Abdul Majid Su'aib, salèrana sè molja Kiai Haji Abdul Halim Abdul Majid, salèrana sè molja Kiai Salamet, sareng para kiai-kiai sè laèn, Ustadz Mukhlis, Ustadz Slamet, sareng para tokoh masyarakat, pemerintah desa Kalèbun Karangsokon, dengan segenap aparatur desa sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' abit pamator, karna panèka dhân kaulâ ongghuna ghun mangkèn adu'a, kèng mon pas ghun adu'a malolo pokok modâ dhâddhiyâ. Dhân kaulâ ngabâlâ acara mangkèn panèka èkoca'è pengajian akbar. Pengajian akbar, pengajian akbar panèka pengajian sè rajâ, tapè orèng nga' nèka, salèng nga' nèka, nèka pon ghumessek kabbhi. Karna palèng orèng nèka palèng tersiksa adalah pekerjaan menunggu. Mungkin apa ènggi? Apalagi menunggu kepastian. Jhâ' bilâ sè ambu arèya padâ nèka. Adâ' ngajhi nèka jhâ', napa polè binè'an. Kè-lakè nèka èajhâri menunggu bi' binè'an. Anapa polana dâlem mangkadhâ pangajiân, mangkadhâ kaghâbây parlo. Nèka sè lakè ampon ngella' kalambhina, marè. Sè binè' ètanya'aghi, "Mayu, Lè'." Mangkèn ghâllu nèka, bi' para mar'ah nèka. Kan èkoca'è mar'ah, mar'ah nèka satu akar kata bân mir'at. Mir'at panèka kaca cermin, kaca. Mon mar'ah nèka binè', jhâ' pas sala harkat. Mon sala harkat, dhâddhiyân viral. Napa polè èkoca'è alumni Al-Falah, maca kètab pas sala harkat, viral dhâddhiyân. Mon kèng èkoca'è rèng awam, ta' napa, maka mon èbâca mar'atun rèng, tapè mon mir'atun ka binè' panèka lebur ka kaca. Ghi napa ènggi? Mon kè lakè nèka ka senter ka kanto nèka ta' kèra kaca ghâllu. Mala bâdâ sè èangghuy, napa nyamana kalambhina èangghuy pasang ro jhâlân panganjingan. Tapè mon binè'an ghulâ onèng dhibi', akaca malolo ènggi. Dhâri adâ' kaca dhâri budi, èkacaè. Beddhâ', sabit arar, sabit abidhâ, laman beddhâ', pembersih, kelly, beddhâ' polè, terro glowing. Mon glowing, tapè dhing laè tèngghu, lè'èr bânnè kacelleng. Mangkana, Bu, Yu, embiyan mon terro raddhinna, nèka bânnè pas ngarjhâi beddhâ'. Online, bellè malolo. Sakejjhâ' mellè online, online beddhâ'. Sakejjhâ' mellè lipen, jhâ' lipen bhâi tengnger sajuta, Bu, Ibu nèka. Mon embiyan terro raddhinna bânnè beddhâ', èbâdâ'aghi. Mon terro raddhinna sampèyan mudawamatul wudu. Awudu terrosan. Embiyan ta' mudawamatul hadas, sakento' malolo ghun. Mon embiyan nèka mudawamatul wudu, sèngghâ ta' glowing, nèka mangkèn èbâs-abâs bi' lakèna. Tang binè rè mon tinggal celleng nèka, tetep celleng seddhâ', ya. Jhân nyabâs, jhân nyabâs, jhân manis, katon, ènggi. Mon mudawamatul wudu, mon empèyan abheddhâ'ân malolo, kadhâng polana sè abheddhâ' sampè' ta' abhâjâng, polana ta' bisa wudu. Mangkana mon jhât sè abheddhâ' kol 11, enga' mangkèn nèka kol 11 mara dhuhur. Ghâbâyâ kol 1, pas ghi' awudu'a. Lontor sè nyama beddhâ'. Lipen, ya, ènggi mon beddhâ' sè dâ-modâ. Mon beddhâ' sè larang-larang, lipen, ya, naghi dâ' nèka lipen kan sajuta. Nah, dengngè pahlok la kadhâng sè naghi. Entar dâ' emma, Bang? Dâ' Pan sapa? Pan sepoko. Wah, polana sè lipen antar ngoca' dâ' nèka, kaja dâ' nèka nè'-binè' nèka. Polana nè'-binè' nèka jhât atèna alos mon rèng ènggi. Mangkana èkoca'è mir'at padâ bân kaca, sekali pecah, tidak bisa untuk digabung kembali. Nèka atèna nè'-binè', mangkana kan bâdâ kan nèng antrè ta' ghâruwa. Binèna molè, polana lakèna binè polè. Perasaan yang kecewa molè, dâlem molè telpon, pas. Mara, Lè', sapora'aghi, abâli bân, Lè', èkowa. Neng marè nèng jhâlân sè binè' ta' tao can pangajiân rowa. Kiwa dulu sè neng dâri ana rowa. Sè dâri Longos, ongghu kaulâ rèng Dundang. Kèng ghun terro jhâu kan terro kaulâ dâri Longos. Tengka segi buru kasa, ongghu rèng Rubaru. Kèng terro jhâu kan terro kaulâ dâri Robatal. Polana jhât mangkèn bâdâ Robatal ongghu kèng terro jhâu. Kaulâ kan rèng Dundang nèka tatangghâ sampèyan kèya. Kaulâ lambâ' kasegghut ngèrèm bân guru tugas, guru tugas Sidogiri neng kanto kaulâ. Semma' ghun, kèng ghun mangkèn kaulâ èkoca' rèng Longos bhender, polana kaulâ mangkèn ampon domisili neng è Gapura Longos. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra bilâ kèmar molè, ta' tao dhâ' ka binè'. Ta' tao, yâ, Bân. Dhâ' pangajiân rowa, nè'-binè' rè bagaikan kaca, sekali pecah sulit untuk digabung kembali. Mara ngala' gelas, Bân. Ala' gelas engko'. Coba pentongaghi gelas, pentongaghi. Dâr, maka nabuwi, ca'na enjâ', Lè'. Maka nabuwi, kok nabuwi gelas satu. Iyâ, bhender, iyâ, iyâ, mara, kan. Konin, kok. Halal bihalal. Jhâ' 5 mennit lagi, Ki. Ini pada pas doa. Halal bihalal, anapa ma' bâdâ halal bihalal? Polana selama sabulân bhâdhân kaulâ sadhâjâ ampon èmaafè, ampon èsapora dhusana antarana manossa bân Allah. Karè è antarana manossa padâ manossana panèka mangkèn kodhu salèng asalaman, salèng maaf, karna ghi' bâdâ dhusa padâ manossana ta' èsapora kalabân apowasa è bulân Ramadan. Mangkana bâdâ halal bihalal sekaligus ngecas. Mon tadâ' halal bihalal, Satria Al-Falah panèka kadhâng ta' entar kanto sakalèan, sataon ta' entar. Coba sampèyan andi' HP, sampè' 2 arè ta' ècas, drop ta' drop. Padâ bân alumni Al-Falah, mon ta' cabis kan nanta ka ka'dinto, ka sè molja, Kè Majid, sataon sakalèan kan nandu drop pon. Drop. Ta' onèng sampèyan ghi, sampèyan ngaten kapol-kopol bânnè kènèng ghulâ, kèng polana terro acabis dâri ma. Ghulâ napa ma' matè kerrètèng ghulâ? Ètos-antosa, sampè' sapaè keppaè ngabinè abâlèn ghulâ nèka. Sowap ta' sowap? Tapè tèka sowap, mon bhârâng nyaman, bhârâng lebur nèka sampèyan, tèka sowap nèka, sowap nèka menjadikan nikmat. Karena perasaan nèka mangkèn membawa kepada keadaan, keadaan juga membawa kepada perasaan. Wah, sampèyan sè apolong bân lakèna. Bâri' malemma. Sowap ta' sowap? Ojhâng ta' ojhâng? Maè terrossaghi, mesti ta' ojhâng. Bo. Masalah sowap, masalah anu nèka dâlem macam perasaan. Mon perasaanna lebur, dinah tèka sowap, sowap dhâddhi ojhâng ta' ojhâng, Pak? Ojhâng. Tèmbhâng aperrang ka Palestina. Sè pon ngajhâri nèka mon lakè binè can na'-kana' ghulâ-ghulâ padâ bân matèn rèng kafir. 70. 70 orèng kafir. Entar ka Palestina, sampèyan, ta' kèra kabitong, ana' enggak. Apa, mau perang ghânèka endi? Ghânèka mon sakalèyan 70. Mon du kalè. Nah? Apa boto? Mon tello kalè? Mon pas samalem pa' kalè? Bânnè rèng matè, bânnè rèng kafir sè matè, lakè sampèyan matè. Lèca', rèng kafir, bânnè rèng kafir sè lèca', lakè sampèyan lèca'. La, lèca', rèng kafir lakè matè polè, bânnè lèca', la. Nèka polana para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka nyamana ngecas, conto anapa polana? Alumni nèka padâ bân lampu. Lampu sè pas tèra' nèka jhâ' sabâng rasa. Mè' bâdâ alumni mangkèn dhâddhi polisi, alumni dhâddhi dosen, alumni dhâddhi orèng kaya raya. Kassa' nyamana tèra'. Anapa ma' tèra'? Polana sambung bân sè. Mon ta' sambung bân sèttong, dinah mangangghuy Philips watt 100 watt. Tèra' ta' tèra'? Mangkana mangkèn nèka nyambung polè dâ' ka para ghuru alumni dâteng nèka mangkèn. Tèka sè po-seppo nèka padâ alumni. Anapa polana? Ma'lè pagghun tèra' mon asambung bân sèttong. Lampu tèka lampon tèra' dâ' remma, jhâ' kaloppaè ka sèttong. Sampèyan nèka mangkèn dâri lembaga Al-Falah, dâri Kè Majid, dâri rèng seppona Kè Majid sampèyan. Sèra rèng seppona Kè Majid, Kè Su'ib. Dâri Kè Su'ib. Onèng Keramo sampèyan? Onèng Keramo, Pak? È kamar Ramo. Wah, bânnè Ramo sampèyan. Tabung-tabungan. Bânnè kamma? Oi, bâbâ, jadi kamma bâdâ Ramo neng attas. Ramo nèka bâdâ è dâlem tana. Bâdâ è dâlem tana. Tapè mangkèn tèka dâlem tana, sè dhâddhiyâghi dâun bhâghus, buwâ bhâghus nèka polana sampèyan nèka ghun buwâ, sampèyan nèka dâun. Dâun, Pak. Wahai daun-daun sè hadir, sampèyan nèka dâun ramon sèra, sè la ampon bângaseppon sampèyan, ghuru-ghuruna sampèyan, sè ampon bâdâ è dâlem tana. Mangkana mangkèn pasegghut nyèram, pasegghut sèram, apa pol alumni dâ' nèka, ghi' èntar dhi, kèng èpènta'è sombongan dhi. Kadhâng kata èntar dhi dhâgghân, èpènta'è sombongan dhâgghân kota èntar. Yâ, tiba sè sakonè' dâri ngangghi. Tiba 1000 dâ' nèka, sè 100.000 sembâ' neng dompet laèn. Mangkana duwân rèng lambâ' nèka, duwân po-seppo lambâ', ju'-bhuju' lambâ' nèka. Lambâ' bânnya' bhuju', Bu. Bânnya' anapa ma' èkoca'è bhuju' sabellunna sobbhu, ampon ju' to? Ju' toju'. Mon mangkèn nèka jhâ' kadhâng pon abân sè jâgâ. Ibu nèka ajâgâ kèya. Kèng marè jâgâ cek-lecek neng è dâpor. Entar ka jeddhing. Akemmè ghun tèdung polè. Encang ghun mè' awudu, rentakem. Bapa' dâ' nèka kèya jâgâ. Kol 3 pon jâgâ. Ni racun, nangkèn sapè. Mangkana sènga', Bu, salèng bhânto. Mon lakè binè napa polè alumni Al-Falah salèng bhânto. Mon bu-ibu jâgâ kaadâ', pa'-bapa' nèka mangkèn jâgâ. Jâgâ jâgâ sossa, Bu. Sampèyan jâ sossa sarong jâgâ, Mas. Wah. Jâ sossa sarong ghi jâgâ ongghu. Sè manjheng bânnè orèng sè manjheng. Buk-buk pas endi, mon ta' jâgâ pa'-bapa' nèka buk-buk pas. Kabâlâ nyang kaulâ, wa. Malè bâdâ ollè neng ati. Tèpon, tèpon Kè Abdul Halim ghellâ', nemmoè lambâ' kanto bâdâ pangajiân, nèng ollè ghun-pagghun, dâ' nèka malolo. Sè ta' tahajjud, pagghun tahajjud. Sè lakè binè lako atokar, pagghun atokar malolo. Jhâ' mon ghun pangajiân nga' nèka, nèka bânnè dakwah. Sè adakwah nèka mon nga' Kè Majid, nga' guru-guru madrasah, ajhâr molaè dâri awal sampè' hatam, nèka nyamana dakwah. Nga' nèka, nèka palèng pas esso, esso ghun ngghi. Bur-lebur berdua, moga-moga bâdâ manfaat lagi. Amin, Allahumma. Amin. Ta' patè bânnya', dhâri kamma pas ghun ollè pangajiân nga' nèka jhâ' ta' sampè' hatam. Mangkana dhâbuna kèyaè kaulâ, bân ngajhi apa bhâi, ngajhi Fathul Mu'in, ngajhi Bukhari, ngajhi apa bhâi, jhâ' kala co-koncon malolo. Pahatam kabbhi. Sè bânnya' tentang adâ kala co-koncon. Ajhâr pangajhârân kelas tong sanawiyah Fathul Mu'in, bab sholat, entar ka kelas dua, aobâ kitab polè, aobâ Tahrir, aobâ Fathul Wahab, bab sholat polè, ta' tam-hatam pagghun. Nah, ghânèka bab sholat. Tiada sè ètanya'aghi, loppaè kabbhi ghun. Ta' ètutus nyaman, jhâ' sè ngajhâr maca, ta' ètu. Mon karo ètutus, mon sampèyan kadhung ngajhi dhâri adâ' ka budi, ta' bisa kalabân pangajhiyân umum nga' samangkèn. Ngajhi Bukhari, ngajhi Riyadhus Shalihin, pahatam dhâri adâ' ka budi. Ngajhi Fathul Mu'in, pahatam dhâri adâ' ka budi. Marè ghânèka èkoca'è ahli fikih. Anapa kabâlâ? Èngghi. Bulâ kabâlâ, bulâ ahli fikih, jhân bulâ ahli fikih. Bân pasa'an menjelang buka puasa orèng ngèdingngaghi bulâ kabbhi, nga' apa Kè Bahrul nèka, jhâ'? Kè Bahrul ghântheng apa enjâ'? Bulâ ta' patè ghântheng, kè mon bâs-abâs polana mudawamatul wudu apa ton jhân lebur, jhân lebur, èngghi. Èngghi, bapa' sampèyan lakè sampèyan mon mudawamatul wudu tambâ ghântheng kèya. Sampèyan mon mudawamatul wudu lakèna ta' abinè polè. Anapa pon? Adâ' pon, èngghi, ta' bisa pindah ke lain hati, bâjân bhâi. Allahumma shalli ala Muhammad. Panèka para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngecas. Ghulâ carèta hadis. Oh, tapè pon 1000 menit, ya. Carèta'aghi hadis, marè pon. Takan nyarèta'aghina, anu, sakonè', ya. 1000 menit. 1000 menit, pon. Marè, kembali minggu lagi. Hanzalah, sahabat Hanzalah nèka ngaku munafik. Nafaqa Hanzalah, Hanzalah munafik. Entar pas dâ' ka Sayyidina Abu Bakar. Hanzalah munafik, Sayyidina Abu Bakar. Anapa sampèyan ma' munafik? Mon sahabat nèka ngoca' munafik ka bâdhi. Mon kaulâ bân sampèyan, munafik ka orèng la, munafik ka orèng wa malolo. Mangkana la patokar malolo, lakè binè ato, tatarangghâna ato, manto bân mattowa ato, atokar malolo, konflik malolo, èngghi, dâ-padâ bân partai. Onèng partai sampèyan. Engko' molaè dâri P3, PKB, PDI. P3 sampèyan bâdâ duwâ' kepemimpinan, èngghi, bâdâ Romo Hurmusi, bâdâ Djin Farid, padâ dhâddhi pemimpin kabbhi, bâdâ berkubu-kubu, èngghi. Bân alumni, mon alumni nèka tadâ' kubu-kubu, kakabbhi dhâddhi sèttong bân partai polana. Anapa polana? Kakabbhi nèka mangkèn jabatan, arta, kakabbhi bisa dhâddhi jembatan ka sowarghâ, bisa dhâddhi jembatan ka naraka. Artana sampèyan nèka, mon sè èsombhângngaghi kaangghuy alumni, sè èsombhângngaghi kaangghuy lembaga è ka'dinto, dhâddhi jembatan ka sowarghâ. Tapè mon dillagiyân mangkèn sè èbâghi ka pacarna, sè èpamellè, sè èpamaèn judi, sè èpangènom bu'-mabu'ân, kasampèyan pèssè-pèssè dhâddhi tètè ka naraka. Tadâ' nè'-binè' kèya, nè'-binè' mon ta' tako' ka Allah, ana'na lèma', ghi' yang-sayangan bân kè-lakè laèn. Mon ta' todus jhân ghulâ. Mon ta' todus ka kompoyya, sayang itu aja. Lakèna saya sudah keluar, sayang. Wah, ma' yang-sayang bân orèng dhusa ta' dhusa. Sampèyan ditelpon ghânèka nè HP, HP kadhâng dhâddhi jembatan ka sowarghâ, kadhâng dhâddhi jembatan ka naraka. Mangkana manabi lembaga-lembaga nèka ta' berkubu-kubu polè, anapa? Polana kakabbhi terro dhâddhiyâ jembatan ka sowarghâ. Alumni nèka dâ' nèka padâ bân sahabat Hanzalah. Sahabat Hanzalah nèka ngaku munafik, kabhâr bânnè nodhu orèng laèn. Munafik Hanzalah. Dâ' remma dhâbu Sayyidina Abu Bakar, "Sèngko' mon teppa'na kalomba Kanjeng Nabi, ton kakè ngataowè sowarghâ naraka rèya pas paddhâng ka sèngko'. Sè alako kalakowan sowarghâ terros, ajhâuwânna kajhâuwân kalakowan naraka." Marèna ghânèka dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, "Iyâ, ko' padâ kèya." Akhèrra acabis ka kabbhi Kanjeng Nabi. Mon alumni Al-Falah pas sambil rapi lagi, ma. Dâpa' dâ' ka Kanjeng Nabi. Akhèrra sahabat Hanzalah nèka pas napa nyamana? Mator, munafik Hanzalah Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, abdhina manabi teppa'na kalomban ajunan. Adhu, Bapa', tako' ka Allah, sowarghâ naraka paddhâng katon. Tapè dhing la molè, apolong bân ana' aghâjâ' bân binè adâ', bâli onèng molè. Èngghi bâdâ bân sampèyan nèka. Mungkin kami ke masjid setahun sekalian. Salat bakri drop. Ta' padâ tèra', èngghi. Dhing la bangkrut buru aja bisa ongghu, èngghi. Allah, kok gampang-gampang, mon kita bangkrut, lupain ke lembaga Al-Falah. Èpètèn sombongan, beri segini. Kan cè' tuan rèng lambâ' dâ' nèka, pèssè rajâ, pèssè kènè', padâ bhâi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Arè bilâ kènè' bi ghulâ sampèyan. Du'a malancar rezeki. Bersyukur, nè. Sakalèyan bin bân arè, bân arè, bânnya'-bânnya'. Bân arè sakalè, saèngan. Torè, pèssè rajâ, pèssè kènè', padâ bhâi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Apal? Mon ta' apal, ka compo'. Anapa ma' pèssè rajâ, pèssè kènè' padâ bhâi? Pèssè rajâ nèka kaangghuy mellè beddhâ sampèyan. Kaangghuy mellè sè kènè' mon bâdâ sombhângan. Orèng nèka kadhâng jân towa, kadhâng jân noman, napa jân lambâ', napa jân cerrè'? Jân bânnya' pèssèna jân lambâ', napa jân cerrè'? Jân cerrè', Bu. Neng Al-Qur'an nèka bâdâ, "Wa kanal insanu qatura." Manossa nèka jhâjhâr. Mangkana alumni kanto nèka ta' andi' napa, ta' andi' kas, ta' andi' dâ. Ghulâ nèka ketua Ikatan Alumni Santri Sidogiri kaangghuy Kabupaten Sumenep. Dânana kassa èkabâlâ lebbi 80 juta, para' 100 ampon mangkèn. Kamma bânnya' bân kalabbi Al-Falah nèka. Nèka Sumenep pon, laèn bân Mekkasân, laèn Sampang, laèn Kediri, kabbhi ghânèka. Sumenep pon para' 100 juta kassa. Dâremma carana? Carana bi' ghulâ bâdâ orèng ko' ghunong dâri Jhungjhâng ka lao' bârâ, èbèrri'in pèssè, ya, padhâghâng, jhâ' ghulâ. Bâdâ dhâghâng jhâghung, jhâ'. Hasèl kaduwâin, hasèl 1.500.000, dâri ka, bâdâ sè rowa juwâl aèng santri bi' ghulâ. Anapa neng kanto juwâl aèng haka ghi? Bânnè mènta ghulâ bânnè, bânnè mènta ka alumni malolo, tapè alumni nèka diberdayakan ghi. Bèrri'in ka jhâghung pentol, ya, anu, ènḍâ' nèka. Sombhângan, ghâllu arè sombhângan, bânnè kala. Sè pabâliyâ polè ghun ngènjhâm kaangghuy napa? Alumni-alumni sè teppa'na bisnis, arèya sè tiyang diinvestkan. Bânnè dhâghângan paro duwâ' jhâ' kala dhibi' kabbhi. Ta' kèra mon alumni Al-Falah ta' enga' panèka. Mangkana kadhâng, mon orèng nèka kadhâng, mon ghi' andi' pèssè 15.000. 15.000, bâdâ sombhângan sè 10 napa sè 5.000 sè bâgi? Mon sè 10 bhâghus ghânèka pon, para' dhâddhi malaèkat sampèyan. Marè ghânèka bi' Allah arèya lambâ' jân. Ètambâi polè andi' 17.000. Bâdâ 10-na, bâdâ 5.000-na, bâdâ 2.000-na pon. Marè dâteng panitia dâri Al-Falah pembangunan. Napa jâ' majelis taklim Al-Falah sè bâgi sè kamma? Bi' Pangèran, arèya lambâ' tambâi polè pajhât soghi kalagghu'na andi' 18. Andi' 10, 5.000, 2.000, 1.000 sè kamma sè bâgi ka pembangunan masjid. Torè empèyan andi' 10.000, èpènta 10 persenna 1.000, bi' orèng èbâgi napa enten? Èbâgi 10 persenna 1.000 pon. Marè ghânèka sakejjhâ' aghi' sampèyan pas temmo andi' 1 juta, 10 persen napa? 100.000. Mbâ' jhâ' soghi satèya mon lambâ' nyumbang 1.000 bân satèya bân la jhâ' soghi andi' 1 juta, kan 100.000-na pon bâng berrâ' pon. Marè ghânèka bi' Pangèran ètambâi polè bâdhi 100 juta. Kenapa 10 persen 100 juta? 10. 10 juta èpèntaè, 10 juta untuk pembangunan. masjid kaangghuy kaparlowan alumni. Èberri' ta' èberri'? Adâ', pon. Mon cè' bânnya'na nèko, yâ. Coba bi' Pangèran ètanya'aghi, "Cong, rèng Karang Songkon, alumni Al-Falah, bâdâ èberri'na pèssè 10.000, tapè pakalowar 1.000, atabâ èberri'na 100 juta, tapè pakalowar 10 juta." Bilâ lamam, yâ? Dinah mènta 100 juta, pakalowar mon 10 juta, Ghustè. Yâ, kowa mon lambâ'. Polana pangrasa jhâ' èberri'na Pangèran. Tapè polana pangrasa ollè lakon dhibi' bânnè èberri'na Pangèran, malarat panèka para rabu dhâri panèka. Maka dhân kaulâ terakhir ngabâlâ'â sangona santrè panèka. Nomer sèttong, sambung dâ' ka ghuruna. Polana santrè nèka mangkèn padâ bân lampu, mon ta' sambung bân sètrom ta' kèra tèra', mon ta' sambung bân sètrom, bhunten, maka sambung bân sètromma. Nomer duwâ', ramon ghânèka mangkèn sèram, ramon sèram bângasat. Marè pon ziarah kalè seppo sampèyan. Mon ta' bân taon kennang bilâ. Sèram, jhâ' sèram ènaèng, Bu. Bâca'èn Yasin, ru-ghuru kabbhi, bâca'èn Yasin, sè ghi' odi' bân sè ampon sèdhâ. Rèng seppo sè ghi' odi' otabâ sèdhâ sè. Malè anapa maè sèram ramo sè bâdâ è tana nèka, malè dâuna, Bang. Oh, jhâ' kadhâng alumni Al-Falah kadhâng mon èparèngè amalan bi' masjid, jhâ' bâca tello kalè. Ayo, cekan. Bâdâ alumni sè ghânèka. Ibu sè sabbhân, malè ghânèka dhâghâng, kaya, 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 tapè akhèrra bangkrut, abis polè ka masjid, kadhi ponapa ka'dinto? Anu, bâca, saponapa, Kèyaè? Bâca 30.000. Umur dia bânnya' ka masjid. Bâ, lambâ', ollè lambâ' bân kan rowa maca tello kalè, Bu, ngghi. Kèng ta' èbâca, jhâ' sakèng èbâca, sampè' samangkèn ampon ollè 30. Di satèya bân adâ' iyâ ta' tao maca, bân satèya bangkrut, bân terro abâli ta' bangkrut polè, bâca 30. Malem satèya, aduh, èbâcaan serro. Serro ta' serro? Serro malolo jhât manossa nèka malolo aserro. Panèka para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ-moghâ katarèma kabbhi. Hadir panèka ta' bânnya', ta' lanjhâng pamator, halal bihalal, moghâ-moghâ panjhennengngan sareng sakanca'an nèka jhughân èhalalaghi, èngghi. Parlo halal bihalal silaturahim nèka parlo. Pola mè' bâdâ sè ghi' ta' andi' jhudhu. Mon bân kanca kadhâng ghâmpang. Èngghi napa èngghi? Ko' matè binè kè? Oh, bâdâ. Sapa? Ana' engko'. Ego, pas èngghi. Sè dâ' nèka. Engko' matè lakè la, jhân-jhân anu. Oh, bâdâ kaka' engko' matè binèna, jhân. Nèka memang ta' tao silaturahim adâ', malarat. Èngghun kadhâng rèng Rangsokon nèka kadhâng lè-mèlè, mon ghun santrè Al-Falah, alumni Al-Falah, orèngnga hafal Qur'an, orèngnga pènter maca kètab, sarta kètab, kètab gundul, pon ajhâ' maca kètab gundul, èngghi. Enten mon maca kètab gundul, binè'an jhâ' ghellâ'. Lakèyan sè biyasa. Pènter maca kètab, kadhâng pas ta' maca istikharah. Dhika istikharah ghi', kowa. Tanya'aghi sabulân, ghi' ta' marè istikharah, sabulân ta' marè istikharah, adâ' ghânèka pon. Ajhât dâ' nèka, coba orèng pas andi' Fortuner, andi' Mercedes Benz, dâ' nèka, napa polè sè ngabâlâ ka masjid, yâ, anu, anan bâ'ân jân. Sèra, arowa sè andi' air minum HK. Ghi, bânnè HK, bânnè HK, bânnè, contoh laèn. Air minum HM. Air minum HM, rowa. Kèng orèngnga, arowa, bud-kebbudhân malolo, obun mèra, rowa. Kadhâng orèng Rangsokon kan obun mèra. Mèra, konèng. Ta' mon neng Jakarta, bâdâ neng è mall, èngghi, bâdâ neng è mall, syuting film, mon neng Rangsokon, coba neng tengnga tegghâl, ta' campur jhân ghulâ. Tapè, mon orèng soghi, pas langsung madhâbu, ta' Tahiyatul masjid, bu manabi ampon cèpon ajunan ampon. Acara ghâllu nèka tè masjid. Ampon manabi ghâllu istihara. Hampir panèka rowa putè ajunan. Ajunan mèra-mèra, ajunan biru-biru. Ngèrèng pas bilâ sè maèn bhâkal. Oh, aduh. Lanjut dhâri kamangkèn nèka teka padâ teka silaturahim sè kaya bân sè mèskèn èdâ-bidâghi, ènggi napa ènggi? Mon ka tèmor èdâ-bidâghi. Mon sè kaya èntarè sè mèskèn ta' patè ènta'? Yo, adâ' nèka kan kaulâ mending ka tèmor, mending ka Karangsokkon. Rèng Karangsokkon ta' adâ-bidâghi sè kaya sè mèskèn padâ bâ. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mangkana bidâghi sè kaya sè mèskèn lem-bâlem padâ bhâi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kadhâng orèng tèmor nèka teka ghun èntara maèn pangantan ghâruwa. Sè mon bâgiyân sè sogina, èpamanoro' Fortuner, Hummer, Pajero, sè ter-ngeter ka kabbhi ghâruwa ènggi. Mon la bâgiyân kèng mèskènna, kasabân bu, èpamanoro' pickup. Ya, mon sè noro' Mercedes, ènggi neng dâlem. Jhâ' rèng sè èkakan ghun napa? Anggur. Lèbâr ta' èngghâdhân kembun. Anu, bâdâ napa? Asi, asi nyambu gigil, ènggi. Gumigil dâ' asi, ènggi. Sèng la toron dâri motor glowing ghi bhâghus. Napa polè ngangghuy pecca' sè dhiting sè rajâ tèngghi budi ghâruwa. Takut-takut tas kènè' nganèka. Lèbur. Ya. Mon selesai nyemeter, buat ini pickup. Beri anggur dan tahu isi. Tambahin cabbhi tello'an. Tahu isi nèto cabbhi tello'. Bi' kawâjât panas, pas panas la mangkèn nèka dâ' nèka. Tambâ tahu isi adâ'. Mon sè mangkana ghellâ' padâ lèbur ènggi. Mèra biru. Konèng ngantong padâ lèbur. Nèka beli telong. Kantor napa biyasana? Biru. Kantor napa? Mèra padâ bân ghi' mangkat sampèyan. Ghi' terang sokon. Enten ada bakaban, karena toron. Salah neggu' anu. Neggu' dus, dus. Èpakongko kabbhi. Dhâddhi sè mèra biru panèka ta' lèbur, mèra biru neng kantor bocah kalacè. Mon cè' la seddhâ kapayan dhâri kamalolo. Bhidhâ bân sè neng Yasin. Sapanèka sè bisa sampèyaghi, moghâ-moghâ bâdâ manfaatta. Karna panèka ampon dhuhur, ghellâ' èpessengngaghi. Sampè' bilâ ka'dinto mon anu nèka pon para dhuhur. Ghi sampè' dhuhur saos, ya, pon. Pon, panèka Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. Ya Allah, ya Ilahana, hadir para alumni, para hadir sadhâjâ muslimin dan muslimat, ya Allah. Tarèma'aghi hadirra, ya Allah. Moghâ-moghâ panèka dhâddhiyâ nyambhung bân sèttong, ya Allah. Moghâ-moghâ kaodhi'na tamba tèra', ya Allah, ya Ilahana. Tarèma'aghi, ya Allah. Du'a-du'a è dhâlem sadhâjâ manabi bâdâ sè katarèma sèttong, tarèma'aghi sadhâjâ, ya Allah. Dhâddhi sabâb pangaporaèpon abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Ya Ilahana, abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Orèng sè bânnya' dhusa, ya Allah. Orèng sè bânnya' dhusa, ya Allah. Rogi manabi ta' ollè pangaporaèpon ajunan, ya Allah. Sapora'aghi abdhi dhâlem sadhâjâ, sapora'aghi rèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ, bângaseppo, bângaseppo sadhâjâ, ghuru abdhi dhâlem sadhâjâ, ghuruna ghuru dâtessaghi, ya Allah. Sapora'aghi kaluwarga, ana' poto, la-bhâlâ, la-bhâlâ, kanca-kanca, orèng-orèng sè kabây bhâghus dâ' abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Sapora'aghi tatangghâ-tatangghâ, kennalan-kennalan abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Ya Ilahana, nyo'ona patepa'aghi hajat-hajat bhâghus abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Nyo'ona pamora rejhekkè, panyambhâ rejhekkè kalabân rejhekkè sè halal, sè barokah, ya Allah. Allah. Palonassaghi otang-otang abdhi dhâlem sadhâjâ, paèlangaghi kasossa'an-kasossa'an, ghântè'è kalabân kajembhârân, ya Allah. Angkattaghi panyakèt-panyakèt manabi sè andi' panyakèt, ya Allah. Parèngè kasèhatan zahir batin, ya Allah, ya Ilahana. Lindhungè abdhi dhâlem sadhâjâ, aghâma abdhi dhâlem sadhâjâ, keluarga, ana' poto abdhi dhâlem sadhâjâ, dhi'-andhi' abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Kalabân perlindhungannèpon ajunan, ya Allah, ajunan Dzat sè Maha Melindungi, ya Allah. Ajunan Dzat sè Maha Masalamet, nyo'on pasalamet abdhi dhâlem sadhâjâ, keluarga, ana' poto, dhunnya akhèrat, ya Allah. Nyo'on pasalamet, ya Allah, abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, dhâri sadhâjâ musibah, bhâlâi bân cocobhân, ya Allah. Nyo'on pasalamet dhâri kajhubâ'ân orèng sè aghâbây jhubâ', dhâri zalim orèng sè zalim, dengki orèng sè dengki, dhâri hasud orèng sè hasud, palanyalan orèng sè nyalan, ghellâp atè orèng sè ghellâp, ya Allah. Padhâddhi na' poto abdhi dhâlem sadhâjâ, na' poto sè parabbu dâ' ka ajunan, sè mèlè dhâddhi walièpon ajunan, sè ngangkè sareng kaponduwân bân dhuburan dhâri dhunnya dâ' ka akhèrat, ya Allah. Ya Ilahana, pasèttongaghi atè ommat Islam, ya Allah. Sè so-mosowan dhâri paapora, ya Allah. Ya Ilahana, pasèttongaghi atè keluarga-keluarga sè atokaran, ya Allah. Pasèttongaghi atè, ya Allah, lè-bâlâ sè ghi' atokaran, ya Allah. Padâmaiaghi, ya Allah. Padâmaiaghi, ya Allah. Ajunan Dzat Maha Kowasa atas ponapa bisaos, ya Allah. Ya Ilahana, Ilahal awwalin wal akhirin, abdhi dhâlem sadhâjâ andi' masalah, ya Allah. Bânnya' andi' masalah, ajunan namong sè bisa malastarè masalah-masalah abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Ya Ilahana, matèra'aghi atè abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Pakowattaghi abdhi dhâlem sadhâjâ sè lemah, kaangghuy tamba tako', tamba semma' dâ' ka ajunan dhâddhi orèng sè husnul khotimah, sè tamba towa, tamba bhâghus, ya Allah. Beccè'aghi tèngka lako abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Beccè'aghi ibadah abdhi dhâlem sadhâjâ sè rosak, ya Allah. Beccè'aghi akhlak abdhi dhâlem sadhâjâ sè rosak, ya Allah. Beccè'aghi, ya Allah, ca'-oca' abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Beccè'aghi, ya Allah. Ya Ilahana, Ilahal awwalin wal akhirin, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi hurmatil Fatihah. Sapora'aghi kasala'an abdhina, manabi bâdâ kasala'an, karna kabudhuwân abdhina manabi bâdâ bhendherra, namong semata-mata fadl dari Allah. Terima kasih atas segala perhatian, terima kasih atas semua panitia, sadhâjâ ka'dinto cangkolang dâ' ka Ki Abdul Majid sekeluarga. Usikum wa nafsi bitaqwallah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.